Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu oh tengah hari tengah hari tu nyadi endang baka selama penatai aku. Merindang kita, becherita ke kita au ngena cherita ke endang udah disediaka aku nyadi ngambika enda entu bala tebasau masa tauka jam kena kitai becherita. Aku ka terus nampungka kita cherita damu tu ba tusun kelapan. Tusun ketujuh. Cherita Damu deleka ka ku naka orang ke ari rumah Apung laban ninga rita Damu ke kumbai orang Kering, kumbai orang Tegal sida tu enda puas ati laban sida tu nemu ga Damu tu suba udah mati apai deh. Kenu ko enggai ke orang ngemeli ke iya. Manah sida tu rumah Apung tu ngembuan penyinu ngagai Damu lalu ngabas. Pendiau damu iya ke begulai enggau apai baru din. Indai sigi indai suba tipung. Tang datai sida din utai ke ditusi rita ke datai ba sida endang amat. Laban ukai semina siku dua sida serumah nya madah ke damu nya tegal sereta kering lebuh maya sida ngalah ke munsuh suba. Tang nyebut magang-magang enda patut ke nya bula. Pia deka sida tu tadi. Nyadi udah sida nemu rita nya enda meh sida nyadi ka ngemai damu nya pulai begulai enggau sida ba menua sida kenu ko bala rumah apung tu. Nyadi sida rumah apung tu diau ba entara menua kitai ke diatu eh enggau orang ke deka nyau din ba entara sida tu. Tang taja baka nya. Si bala ari tuai rumah puang tu endang selalu ke kanyau kin kenu ko ke puas kini sida tu bisi begulai tauka bekelala enggau orang ke ari rumah rumah ipan de kanyau din kenu ko. Nyadi sida nya enti bisi penusah bisi munsuh ngachau Endang selalu bekangau enggau orang rumah puang tu minta tulung. Kekadang besesah sida iya. Au pia mega rumah kubai kenu ko cherita. Sida tu meh orang ke begulai baik-baik. Nyadi orang ke rumah puang tu sepiak kitai kitu tang enti bisi penusah sida tu bepadah betulung. Pia mega sida rumah puang enti bisi penusah selalu minta bantu. Orang ke ari Kanyau kitai Iban ke din deh rumah Ipan. Kenu ko laban sida nya besemak jauh agi pejalai sida tu ngagai rumah sida Lunyai kia. Jauh sida iya. Tang laban orang tu ngembuan ati ke manah, ati ke sinu enggai meda orang ngemeli kitai Iban buji munsuh. Balat ne ngalah kitai, ngelemi kitai. Enda patut Iban bela Iban nundi ngemeli pangan diri. Nya ko runding sida tuai rumah puang te. Nyadi pulai sida iya ngagai rumah sida iya empu kenu ko cherita endang baka ke ngelama tu sida rumah kubai sida rumah Ipan da menua din endang selalu bekayau. Enggau munsuh menua nyin. Kadang-kadang orang ga alah, kadang-kadang sida iya ga alah laban orang. Endang nadai kala ke mujur tang ngelingkup-ngelingkup ke menua tauka rumah orang sida iya. Tak besilih besambi buk besambi buk ke nya belama-lama. Pia mega lebuh maya sida apung tu ke betulung kin kenu ko ti maya tubuh sida ke mayuh agi menang meh sida iya. Ti tubuh sida mimit ari orang lari meh sida iya enda aleh nya. Nya ko rengka sida tu suba. Nyadi sekali tu tuai rumah apung nemu rita ukai rita tu udah meda datai ba menua sida tuai rumah lunyai din udah meda orang ke kumbai sida iya kering iya ke nama Damu tang meh tuai rumah apung enda iya nyengala arap ke nya endar deh taja pia nya ati manah laban iya meda tak agi nembiak amat. Orang ke disebut kering nya tadi. Nyadi iya enda puas ati. Uji dulu. Baik ngayau. Udah kitai meda empa iya, nya baru kitai tau. Beberita becherita ke nya. Pia deh ko Tuai Rumah Apung. Kenu ko. Nyadi enti nya amat ila ka debai kanyau ke iya nya nulung kitai Iban ke dikanyau din. Haa nya kebuah Tuai Rumah Apung tu tadi ka nguji taja penemu pemerinsa penusah kitai Iban ke dikanyau din selalu ga alah selalu ga menang tang iya empai tulih ke orang ke patut debai ngering ke menua nyin ga. Enggai ga ngeleka. Amat manah penemu tuai rumah puang tu tadi. Tang iya pun enda becherita pasal damu ke kering laban nya empai nyengala peda mata iya empu deh agi ditusi sida serumah lebuh maya sida ke begulai enggau damu ngayau. Tang iya udah meda rangka damu ukai ga nya nyengala orang ke kering orang ke berani enti nitih ke meda pendiau laban agi nembiak. Nya nya ga nanggul runding tuai rumah puang tu. Kenu ko cherita nya nyadi kira bisi setaun meh pengudah tuai rumah puang tu ke pulai ari menua sida damu nya tadi. Nyadi iya tu lalu bisi ka berunding laban balat enda ga kitai Iban ke deka nyau din bemunsuh enggau siti bansa nanda ku nyebut kita bansa nya menua nyin endang bekayau kin kitu. Baka nya belama lama nadai kala mujur deh kadang kadang alah kadang kadang menang. Baka nya sida ke belaban ba menua nyin tang enda nemu bekeni ko ka nulung. Pia deh ko runding tuai rumah pung. Nyadi tuai rumah pung lalu bisi berunding ka meda pengering damu nya. Amat ke enda. Enti nya amat nya meh bai ngagai menua kitai Iban deka nyau. Pia deh ko runding iya. Nyadi leka kitai dulu tuai rumah pung tu ke udah bisi runding ka ngambi sida damu nya begulai enggau sida ngayau. Diatu kitai nyu ngenang bala sida damu serumah. Laban sida tu suba endang udah ngasaika pemujur begulai enggau damu. Kenu ko cherita sida tu suba ngalahka rumah munsuh ke bukai tu ukai rumah sida Ubing. Orang ke kering tegal iya ke beberita ba menua nya. Ukai nya dalah sida rumah munsuh ke bukai tang meh rumah munsuh nyin pen lingkup laban sida iya. Nyadi diatu sida iya nguji ka berunding ngemai damu nya nuju munsuh lama sida iya. Enda sigi munsuh sida ari suba iya nya nya meh rumah Ubing. Kenu ko nya nyadi enda nemu dini tunga rumah Ubing nya. Tang nya munsuh lama selalu ngundang sida iya kia. Nyo nama deh kenu ko dia meh sida ke begulai mayuh ga sida tu suba orang ke ari rumah Aping rumah Isup suba udah begulai ditu magang. Nyadi nembiak iya ke rebak sida. Damu nya suba pan agi regas magang-magang orang nya ukai tak enda sebut regas. Benung tulang ka nya bala sida Banyui. Banyui tu tau dikarap ke tu laban sebedau orang nemu damu tu kering sigi iya dikarap nyadi ketuai kayau suba deh taja pia nya nembiak tang rangkal iya enggau pengering tubuh endang udah bisi dipeda. Nyadi pia mega sida agan lanting uju enggau sigau. Nyo nama deh berunding sida tu tadi ka ngiga munsuh sida ke selalu ngundang ngalah ke rumah Aping enggau rumah Isut suba. Nyadi sida tu angka agi ngingat ke bekau pantap nya aja meh. Nadai sida tu nemu dini tunga re nya. Tang ngiga ngiga aja. Kenu ko. Nyadi aum sida udah mansau, sida iya pan nurun. Nurun sida tu tadi kengka pungka lelaki menua rumah sida lunyai nya meh sampal sida iya deh. Kenu ko begulai. Nyadi tap jalai meh sida iya endang baka ngelama tu ari malam ngetu ari tawas bejalai. Sida tu endang napat ke bekau pantap orang iya ke lama nengah jalai nya. Enda lah giga bekau baru laban sida tu lama gena ngundang udah rumah Isup enggau rumah Aping lingkup laban sida suba sida lama enda ngundang kenu ko cherita. Laban nadai agi kitai Iban tunga kiya pia deh ko kumbai nadai agi. Nyadi enti sida ka ngundang sida ka ngambi menua nya lalu ka pindah netap kediri kiya pia ku runding sekali da. Tang utai ke nyadi bala sida tuai rumah lunyai nyu udah bebebai ngiga munsuh ke lama sida Apiang sida Isup. Kira munsuh sida lunyai tu meh suba iya ke ngelaban apai indai sida Damu nya. Kira munsuh nya deh kenu ko uhh nyadi tap jalai sida iya. Maya sida ke begulai enggau Damu tu bejalai nadai meda Damu tak. Baka orang bukai ngesai-ngesai ke bulu siga tau ke mantap kayu ke besai. Iya dang baka orang nya nganti bansa duri nyeliah meh iya. Enda iya bangat tak ngigang kediri deh bejalai bekenya kenu ko. Enda arap deh enti deh begulai enggau iya deh laban iya tu ukai baka orang bukai ti kering lalu ngigang kediri mansa kayu tajal kayu. Enda bekenya laban damu tu. Mansa duri diseliahka, mansa akal pen diseliahka pantap iya enda iya narit akal nya. Nya, nya ga siti pemanah damu enda nunjuk kediri kering lebuh maya ke bejalai. Tang lebuh maya ke pantap munsuh nya baru kitai nemu pengering iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya bejalai sekali enda berasai. Datai ba rumah tuai rumah Ubing. Nyadi kenu ko cherita sida tuai rumah Ubing tu endang selalu mindah kin kitu pengudah sida ke ngalah ke rumah Aping rumah Isup suba sigi nadai entu ngetu sida tu. Ambih nadai pan setengah taun bisi sida mindah baru enda ngaga kayau besai kayau anak debai tuai rumah Ubing. Kenu ko laban tuai rumah Ubing tu kering deh. Nyadi. Iya menyudah semak enggau rumah Ubing, dia meh sida iya lalu tepeda ke rumah. Endang umbas iya pemanjai dipeda kira sepemeda. Dia meh sida lalu ngemai ngetu nyadi damu pan enggau sida ngetu dia. Nya asai kena pechaya meda damu lebuh maya ke ngetu iya nadai meri jaku ajar semua. Orang ke tuai ke meri jaku ajar madah ke bekeni-bekeni enti datai ditu. Enda baka iya dulu suba agi tu. Nyadi kenu ko sida bemalam dia, iya mari malam dia meh damu lalu nanya. Tu damu nanya, bah sapa kitai ke ngabas rumah munsuh Dayak? Pia deh ko damu ngabas pengerapit rumah munsuh. Enggai nyadi enda dabas. Angka tak rapit ngambi kitai berunding ke chara bukai. Pia ku Damu. Nyadi sida beperening-perening kenu ko laban ke batang iya amat sida endang sigi arap ke Damu tang sekali tu Damu ke nanya sapa ke dasuh ngabas rumah munsuh nya. Kati ku runding kita orang ke dikarap kita nyu nya ke nanya kita. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita ah enti nadai orang kitai tu meh unggal pia deka banyoi kapa bangat ngasuh sida ke tuai. Tak pemai aku tu pia deka damu au asal bisi enggau. Enti udah nadai orang aku tu ka meh pia ke ko agan. Nyadi kenu ko cherita endang baka suba ga sida tu banyoi agan enggau damu. Endang dulu suba pan sida ke mujur sida tiga tu meh ngemai sida nya mujur iya ke ngabas pengerapit rumah munsuh. Sekali tu sida tiga nya baru ga nya. Angka nya ka mujur baka suba pia deh ko nya. Nyadi tak bejalai meh sida tiga nuju ngagai rumah munsuh kin. Nyadi sekali tu kenu ko cherita. Lebuh maya sida iya ke ka ngenatai kediri ngagai rumah munsuh, dia meh damu laban ke dulu ke sida iya tak ngetu. Nyadi dua iko nya meda damu ngetu-ngetu ga nama utai ke ngasuh iya ngetu. Tak damu tadi ngetu asai ke bisi. Deka ngau ke orang, kenu ko kebuah iya ngetu tang lebuh ke malik kiba kanan nadai meda orang. Iya enggai ke orang ke ngempu rumah nya bisi nemu tang orang ngangau nyebut nama iya. Nyadi udah ngabas rumah, orang rapit rumah pia deka. Udah nya sida tiga iya lalu mulai kediri ngagai bala mayuh. Rapit rumah tu kenu ko. Nyadi datai ba bala mayuh dia men sida tiga lalu bela becherita enda ngelak ke damu sama becherita. Rapit rumah nya aya. Nyadi enti nitih ke pendiau rumah nya ka tetusah kitai laban nya. Da pelaba ke bisi orang ke kering tegal. Kebuah pia aku meda tiang kuta nya amat tak memesai pala ah tiang tebelian. Enti ukai orang ke tegal bekeni ka ngesan tauka nanam tiang nya dia. Pia deka Iya ke enggau damu nya tadi Banyui enggau Agan enggau damu ngabas pengerapit rumah munsuh. Damu enda munyi kenu ko. Au nadai ngawa kitai ke udah datai ditu pia ko bala bukai bayak kalah bayak kena rapit tau kena sigi tiki kitai mali surut. Enda tau surut kitai anak lelaki tu. Enti udah ka mansang ngayau terus ka aja pia deh ko. Sida nya tadi bejaku, Amat iya, anang surut mali surut. Nyo nama laban hari ke agi tubah amat. Kenu ko. Sida tu ka ngalah ke rumah endang sigi nitih ke atur ke betul dini hari mabuk baru sida ka ngalah ke rumah. Nyadi takut ke buntau sida iya bela. Ngenyap kediri enda lama. Enggai ke buntau enti bepantap ni nemu enti munsuh tak enggai amah ambih buntau kitai. Haa nya kebuah sida tu kenu ko cherita enggai enda mejam ke bulu mata dulu haa nyadi tak enda berasai. Pengudah sida ke bela beranti ke hari mejam ke bulu mata dia mah damu. Kenu ko cherita tak bemimpi. Damu ke tinduk tadi. Tak enda berasai iya lalu bemimpi betemu enggau Kumang. Kumang orang nya ga madah diri Kumang. Nyadi nya meh orang ke meri iya buk ke kena iya ngayau ne ke pengering ke penegal utai kena iya matak kayau kayau kenu ke Kumang suba iya ke bulu burung ruai nya. Kumang nya meh ngempu nya. Kenu ko Kumang lalu bejaku enggau iya. Ih. Pia deh ko Kumang Damu. Duko deh nya beri ka aku. Nyadi duko aku tu kena dek. Laban enti dek enda ngena duko aku tu munsuh iya ke nama Ubing. Enda entu alah laban deh, enda entu ulih pantap deh ngena duko deh nya. Nyadi tu duko selalu kena laki aku ngayau ngayau ke langit. Duko tu meh kena deh. Nyadi ngedi nya ibun aku. Pia deh ko Kumang bejako enggau Damu dalam mimpi. Damu lalu ngambi duko lalu pegai Damu. Kenu ko cherita nya. Nyadi te enda lama. Udah nya iya dani ndai mimpi tu tadi. Pia deka damu. Tekenyit damu. Malik eh ngagai jari iya amat agi bisi ngenggam duko enggau sarung-sarung iya. Kenu ko nyadi utai ke dipeda damu apu. Amat endar tu. Pia deka damu. Malik iya ngagai tisi endur iya ke duduk nya. Peda iya duko ke rengkah ke dia tadi endur tinduk deh. Tak nadai agi. Uhh. Puh. Amat udah disilih orang meh duko aku tu tadi. Pia deko damu bejako tadi. Kenu ko cherita. Nyo nama deh meda tak baka nya damu lalu nyintak duko nya ka meda duko kasuh orang kena iya. Sekali meh meda duko tak mit amat akai. Heh. Tan undi meh orang tu tadi ke madah diri kumang. Mati meh aku tu enti beketo dayah ku utai tu. Duku tu iya ga nyu betegal mata tu nyu bisi kengkang antu. Pia deh ko Damu bekeni mengena tu. Utai ke ngemit ngemit tu. Pia deh ko Damu. Nyadi kenu ko cherita tak angkat Damu nadai entu ka tinduk agi. Nganti kedini hari laban meda duko iya nya tak nadai gai ulih kena. Tusah ati Damu laban iya ke agi nembiak. Nya iya bangat enda nemu utai ke diberi orang endang sigi utai ke manah deh. Nadai nemu utai ke kenya meda gaya duko nya tak jai. Iya lalu tusah ati. Kenu ko cherita. Nyadi tak rani meh Damu tak duduk dugau dugau. Damu enta enda orang kelia tu endang sigi. Nginsap endang sigi ari mit sida tu. Nemu kita insap sida iya endang teruko gento nya tadi insap tarit kesuah ka. Kenu ko maya iya ke ngesuah ke nya tadi asap insap iya nya tekena sirut ketuai rumah lunyai. Nyadi nyu sedekan nyu tebatuk. Tuai rumah Lunyai kenu ko cherita nyedut nyirut ke asap insap ke dikesuah ke damu tadi. Iya meh tebatuk malik ga damu apu. Igat nama deh tenda tinduk ah. Pia deh ko Lunyai legi buntau legi bepantap ngelaban munsuh. Kitai enda nemu munsuh ba rumah nya. Angka ti bisi kering tegal ati nitih utai ke tusi kita nya bisi nya. Kuta sida rapit amat peda kita tiga. Ngai nyadi enda kering enti enda kering bekeni ka ngaga kuta rapit pia deh ko Lunyai deh tuai rumah bejako enggau Damu tadi. Damu enda nyaut. Meda Damu enda nyaut kenu ko cherita iya perlu duduk enggau Damu. Nyadi nyau semak ka dini hari orang bukai pan angkat baru angkat magang kenu ko sekali sida merening ngagai Damu merening ngagai Banyui enggau Agan nya meh orang ke dikandal ke orang ke nembiak ke dikandal tadi tang sida meda pendiau Damu nyau layu amat depeda sida iya. Kati ku enda layu, Damu tusah ati ke duko iya udah nadai dia. Nyadi meda baka nya, Banyui lalu nanya eh, Apu, lapa dik dunggal? Nama dik nyu baka kerungo, baka ke sakit? Nama udah meda pengerapit rumah munsuh nya tadi nyu rungo? Pia deh ko Banyui tadi. Ukai sida ngumbai Damu tu takut enda. Laban udah meda dulu enda ngumbai nya takut. Tang sida enggai enda nanya ke baka nya. Ka nentu nama kebuah iya tak rungu. Enti damu terungu reti iya nadai arap nadai pengarap sida ka menang ngalah ke rumah nya. Nyadi nyau kepuas sida nanya nya baru damu madah aku enggai nyadi enda rungu. Pia deh ko damu. Orang nya merening ngagai iya magang nama deh unggal nama deh igat. Pia deh ko sida iya duko. Ke ka iya ke selalu kena aku ngayau ngelama tu. Tinduk lemai mari te ditu meh aku engkah pulai ngabas pengerapit rumah munsuh. Tang maya aku ke udah pejam nadai meda duko ku nya dia agi. Pia deh ko Damu bejaku kini kena. Pia ko Damu, Damu enda nusi mimpi iya nya tadi. Iya ke betemu enggau Kumang nyilih duko iya nya ngena duko Keling deh. Nyadi iya ke bisi ba iya nya duko Keling nya kenu ko. Nyadi utai ke nyadi peda duko aku kena aku dini enda tusah ati tesintak iya. Nya mura meda duko ke dikena iya nya temesai daun lalang. Iya ga betegal. Bisi mayuh kengkang antu. Nya, dini enda tusah ati deh. Nama ke kena aku bebunuh enti beketo. Pia deh ko Damu nya tadi. Kenu ko cherita laban sida iya ke dia mayuh ngemai duko dua iti deh. Ooh anang meh deh irau ke utai bekenya dangat. Pia deh ko Igang tau gi ga aku tu enda beduko. Enti dek nya nadai duko. Pia deh ko Igang. Laban Igang tu apai baru Damu deh. Kenu ko cherita terbuka iya ngeya siti laban iya ngemai dua iti meduko iya. Nya siti tu ke kena dek angat. Pia deh ku Igang manah agi apai baru iya tu. Nyadi iya lalu ngambi nya ndai engkami tu tau meh pia deh ku orang bukai tuai rumah Lunyai bekenya orang bukai bekenya enti bangat nadai duko. Enggai nyadi ge iya nadai. Iya nya. Orang ke dikarap kitai ngulu kitai. Nyadi enti nadai duko bekeni ko ngarap ke iya deh. Sapa enda orang ke ngereja ke duko iya nya. Au enti temu dipeda nyamai meh ngambi kitai nemu ke nya ditu tak ngachau pengawa kitai ka ngayau ka mulau. Iya ke tu udah datai ba rumah munsuh. Pia deh ko. Bala sida dia nyu muchau-muchau kediri empu. Kenu ko cherita, nya laban ke udah desuak ke Igang duko iya ke siti. Dia meh sida iya nganti maya ke betul. Tau diatu, pia deka orang ke tuai-tuai madah ngagai bala sida ke nembiak. Bah, ni anyui damu kati ulih kena dek duko apai dek nya tadi? Ulih. Pia ku damu, bah enti ulih mupuk meh kitai. Pia deh ko sida iya tadi. Kenu ko cherita sida iya lalu ngangkat kediri mupuk. Nyadi damu tu tadi nangkin duko apai iya enggau duko iya ke mit mesai daun lalang tadi ditangkin iya dua-dua. Tang duko apai iya nya ke udah disambang iya, dipegai iya deh. Kenu ko. Nyadi maya sida ke bejalai kin iya ka nguji mantap ke duko apai iya nya ngagai kayu iya ke dipansa jalai maya sida ke nuju rumah munsuh. Tau ukai tak uji maya ke dulu laban iya ke dulu enda disimbang pia aja. Kayu ke mesai lengan mesai betih kenu ko amat tak sekali nyimbang tau beduko tu. Pia ko ati damu. Nyadi orang bukai pen pia meh nya bayak nya enti baka nya. Tau ga duko apai nya dikena iya. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya majak bejalai ngagai rumah munsuh kin. Kenu ko te datai sida iya ba mua kuta. Damu tu enda bepadah-padah nadai baum-baum enggau orang bebaik iya lalu ngkechit ngemua kuta. Nyadi bisi meniga iko jaga kuta dia tak nadai nadai tepadah ke nyawa laban damu ngkechit ke tadi lalu pantap kanan pantap kiba. Orang ke dia tiga iko lalu rebah ba mua kuta dia nya. Nadai tepadah ke nyawa enda ulih manjung kenu ko laban damu amat pama. Laban damu tadi. Nyadi bala ke bukai tadi baru nyungah ngagai mua kuta udah tiga iko nya kerebah, damu nya udah tayu din. Amat berani damu tu. Kenu ko nyadi damu pen lalu niki ke rumah. Sida iya pen nitih ke damu. Kenu ko sida iya baru datai ba pala tangga, damu udah start bepantap ngurang ke ba rumah nya. Nyo nama deh maya sida ke bepantap kenu ko cherita. Laban sida iya meda munsuh kediri aja siko niki kediri aja orang bukai enti tadi agi empai baru datai ba pala tangga empai tama keruai tang damu udah betumpu ke pintu bepantap enggau orang dia. Pintu nyo enda nemu ko. Ukai te semina bekedegum ditumpu damu aja, tumpu sida serumah nya empu enu mansut kediri deh. Iya enti munsuh ba mua pintu tumpu sida pintu nya terbai munsuh nya. Nya gaga pintu gaga orang kelia tu enda tukang ke dalam deh. Endang sigi juk ke mua kin. Enti enti dari dalam endang juk pansut iya. Pintu orang kelia endang baka nya magang-magang gaga enda baka kitai diatu. Nyadi kitai diatu. Ke dalam muka iya, kelia enda tau sekali dek ngaga pintu baka nya. Nyadi pia mega enti dek ngaga pintu endang ni jari kanan dek ba bilik nya dek mesti ka betul laban dek ka beterabai ke diri dek. Ha nya gaya orang ngaga pintu kelia ukai te sebarang gaga enggai ke tulak orang dejok orang pintu dek jok enggau nya ga. Ha nya iya bisi chara ngaga pintu. Nyadi pintu jok keruai kin, kebuah de jok keruai enti munsuh deruai iya ka muka pintu de jok de nya iya telentang de lalu ngentak enggau sangkuh. Nya siti chara orang kelia ngaga pintu. Ingat kita nya au diatu enda nadai baka nya agi. Diatu semua tu buka ke dalam magang pintu. Nyadi kenu ko cherita utai nya udah beding dup kulu kili. Laban sida serumah nya empu nyadi ke tengah-tengah te endang ditumpu damu nyadi pansut munsuh. Kenu ko peda sida tak siko aja iya ke udah dulu niki. Sida lalu mansang besaup ke siko nya aja. Tak baru datai ba ke siko nya aja sida iya orang ke ari tanah te nyudah niki magang. Udah nya nyu mayuh meh sida ari nya bela betabok. Sida iya dia kenu ko cherita ngelaban orang ke ba rumah nya. Ooh tak betabu sida iya. Bendar sida tu pantap. Kenu ko nya bela pedih ka ngalah pangan diri iya bela empai besatup buko enggau ruas iya tu bela. Rayat-rayat sida iya. Tang kengka sida ke belaban enggau Damu nya nadai entu tan laban Damu. Kenu ko cherita nya nyau terus kusai ke Damu kiba kusai ke kanan. Makin lama makin rawak iya ke ba mua Damu. Kenu ko ari pa nyau umbas iya nyau ka tekerebak tawas. Dia medamu tu tadi tak tepeda ke siko orang bukai tak benung bepantap magang-magang. Nyadi siko nya agi dugau-dugau ngulung insap iya. Sai dipeda damu amat tak mesai tunjuk indu kaki insap digulung iya. Iya nya nadai bepegai ke terabai nadai bepegai ke duko. Kenu ko. Duku iya bisi tang enda ditangkin iya, agi ngimbai iya keduduk. Iya udah ngulung insap, iya lalu nginsap. Tungkun iya ba pedilang iya laban munsuh empai datai pia din. Haa. Nyadi iya lalu nyurut ke insap nya, tarit kesuah ke. Alit nara ti damu meda orang nya tadi tak enda kiruh enggau orang bepantap. Haa. Taja pia meda. Bala sida iya serumah nyau majak mimit. Nyau majak rebah laban bala sida damu tang apai tuai nya dipeda iya tak enda engkebut. Agi nuduk kediri nginsap tak enda kiruh. Sapa enda apai tuai tu. Pia deh ko ati damu din. Kada enda tu orang ke disebut Kumang kering sereta tegal. Pia deh ko damu. Nyadi kenu ko cherita Damu piak berunding piak bepantap enggau bala munsuh ke bukai. Nyau kepuas kenu ko cherita bala munsuh dia iya ke ba rumah nya tinggal mimit da. Dia meh apai tuai nya tadi lalu bejaku, Ngetu! Enti utai enda ulih kita ke belakang kitu. Awak ka aku. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko cherita nya, ninga orang nya tak ngasuh ngetu nya bala munsuh iya ke agi idup tak belanda magang ke belakang kin. Kenu ko nya ngerari kediri. Nyadi bala sida damu enda ga ngagai au bala sida banyui kenu ko sida serumah nya nadai ngagai deh meda orang nya tak rari kin. Sida nya tepelut leka mata meda pemesai rangkai orang nya. Besai amat nyuka mesai pintu belakang iya apai tuai nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, angka kita nya empai nemu ubing tu. Pia deh ko. Agi meh kita ensepek. Pia deh ko orang nya tadi. Apu. Amat meh nya. Pia deh ko Damu. Au nya munsuh ke kering tegal ke nama ubing. Kada ne nya iya ke selalu ngalahka menua ngachau kitai kin ngelama tu. Pia deh ko. Ati damu bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita bala sida Isup, bala sida Aping ngelala laban udah meda nya meh utai ke dikerari ke sida suba lebuh ngalah ke rumah sida iya. Endang sigi nya. Kenu ko. Ari nya kenu ko cherita sida Isup enggau bala ke bukai pan nyurut kediri meda munsuh ke ngering nya sereta negal nya. Iya ga chukup besai. Nyadi sida surut tak ngandal ke damu. Enti sema damu nya tak alah tak rari aja meh sida iya. Kenu ko laban sida udah meda kusai damu ke tadi sebedau meda orang ke kering nya. Nyadi sida iya madah patut meh. Rumah tu tak jelan iya pemanjai kuta tegap nya udah ke diau ditu. Pia deh ko runding sida tu tadi. Tang ka ku nerus ke kujung ke agi. Jam ngasuh ku ngetu ga. Chukup ila deh nerus ke iya pia ga ku jam nemu enda ga jam tu. Nyadi peninga au cherita Damu ba tusun kelapan leka ka ku ditu. Nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru au pegila meh au. Nyadi munyi ku aku minta kita subscribe like and share ngambi kitai bela bekunsi ke cherita iya ke dikenatai ke nengah channel ku tu. Nyadi ba tusun ke semilan kitai nemu Damu besatup enggau nya alah iya enda nya laban orang nya munsuh ke dipadah ke Kumang nya iya ke nama Ubing Kering sereta Tegal. Tang nadai ngawa. Tusun semilan kita ninga iya. Nyadi nya aja. Terima kasih.